Zomus tawh kisai a maw, bang panmun nei a, bang teng hi nong gen thei dia? Aw, kei hih tawh kisai in ah Zomus Malaysia, hih Malaysia gam sung a ding in ah kei tu laitak lutangpi president hi ing. Tua ciangin ah Global Zomi Lengthe ah zong EC sungah makai vaihawmte lakah khat hi ing. Lungdam ei. Hih lai mun ah maw, Zomus a pian theih nading a no bangtan vei bang kiging, bangzah tak a kiging cih dan maw, nang i experience tawmkhat nong gen thei dia? Aw, hih tawh kisai in ah, kei president ka sep kum nih cing panin ah, makaite in ah bangbang hi leh nang lutangpi hong sem photphot dih in, hong makaih dih in ci-in ah, tua manin ah kei lutangpi a na sem kha hi ing. No i lametna sangah lawhcinna kingah zaw maw, ahih kei leh hih ci zaw lai leh cih deuh khawng om dia? Kote i lametna sangin ah lawhcinna kingah zaw. Ei Zomite pen makaih siam leng, vaihawm dan siam peuh leng, nungzui a kisiam mahmah hi cih mukhia ing. Ka gelna uh, ka ngimna uh, ka tup ka sawmna uh sangin ah Topa'n lawhcinna tampi hong pia zaw. Bang hang hiam cih leh India pan ahi zong, Kawlgam pan ahi zong, khuahun hoih loh manin ah, Malaysia gam lut ding haksa mahmah. Tua kawmkal lak panin ah i mite zong cidam in ah i thungetnate Topa'n hong dawng in hong lut thei uh. Tua manin ah zong vai khempeuh hong lem thei. Tua ciangin ah sum tampi kisam, dollar 70,000 bang budget a kisuai hi in ah, tua khempeuh zong Topa'n ah a kisapna dungzui in ah i mite in a munmun pan hong pia ziahziah in ah, Topa thupha tawh hih bangin ah pawi lianpi Global Zomi Lengthe Season 3 a kizang hi ci hong pulak ing ei. Lungdam ei leh sia, na hun nong piak lungdam lua.